Ymlaen ni nawr, Mr Gary Slaymaker! Hai, gyda. Croeso ata ni. Fawr ti, Rhydian. Reit te, newn ni drafod ffilmiau ar y man, ond newn ni drafod pêl-drod i ddechrau. Os rai ni? Os, yn ffodus. Cydydd a Newcastle dy dîm edi, wrth gwrs. Ie. Chwarae gyd yn ddiweddar. Do, oedd hwnna'n... Wel, licen i weid bod hwnna wedi bod yn brofiad rhyfedd o goffo dewis y tîm yma'n Noswaith, yn anffodus, ond i ar ochr y tîm nath cael ei hamro. Ie. 5 gol 1, ond... dynion erbyn bechgyn. Ie. A wedyn, mae wedi bod yn... Os ti'n gyfnogwr Caerdydd, fel wyt ti'n gwybod, wyt ti wastad yn cael tymorau le mae lan a lawr drwy'r amser. Ie. Lawr oedd i ddo, wrth gwrs, rwy'n Barnsley. So ie, sa'n wy'n dechrau becso gyda'r oll trafferthion ariannol sydd ni yn y llall a sgwad mor fach. Wy'n credu bod yr olwynion ar fi'n dod oddi ar y wagan. Na, bydde'n iawn. Ie. O, oce. Ond dwi'n mynd i goffa Cwpan y Byd, sa'n becso? Ie, reit. So yn rhan o pêl-drod Cwpan y Byd. O, ie. Ffordd fyd, pwy ti'n mynd o'n cefnogi? Unrhyw un o'n Lloegr. Yey! Barn Gary Slaymaker yna. Wedi ordro yng Nghrys Slovenia, USA, Algeria yn barod, a fflagiau hefyd. So ydyn nhw'n poer i gyd, fi'n siŵr. Wy'n gwybod, wrth gwrs, rwy'n o'r De America oedd yn neis, a Brazil, maen nhw weld yn chwarae yn dda. Ond wrth gwrs, beth sy'n neis, fel wy'n gweithio bobl, pidwch boddra yn galw i gynnu gwaith yn ystod y mis. Ie, ti'n mynd mis i ffwrdd, dweud? Wy'n neud bob 5 mlynedd, wy'n neud jot o waith. Waw. A watcho bob game os ydw i. Nice. Odi. Wel, wrth gwrs, mae'n costi, ti. Ti'n mynd gweithio, ti. Ond mae'n werth e. Cos bob 5 mlynedd mae'n digwydd. Ie. O ran symud i ffwrdd o pêl-drod nawr, ti'n ymlacio wrth chwarae gemau fyd yn dweud fyd? Odo hyd, odo. Comedi fyd, bulletin ar y ffordd fyd? Oedden ni'n gobeithio fyddwn ni'n ôl diwedd, ar ôl Ebrill rhywbryd. Sori, mwyn anis i cael gwneud oesgyn fi newyddion i chi yng Nghymraeg. A wrth gwrs, mae'n greu i gael mynd pori drwy'r papurau, fel wnaethon ni gyda arach, a meddwl am jokes dodgy. Ond hefyd ti'n mynd i wneud stand-up? Ti'n mynd nôl y stand-up? Odw, mae wedi bod dros blwyddyn ers fi fynd ar lwyfan yn swyddogol i wneud stand-up, a wy'n gweld eisiau fe. A wedi bod yn ysgrifennu gyda cyfaill dros y misoedd diwetha, a ddoi ni'n helpu mas y sets yn gilydd, Phil Evans o Rhydian. A mae da i siŵr anner awr eitha cryf yn barod o stwff newydd sbon. A'r gobeith yw wedyn, unwaith bod fi wedi, falle diwedd mis hyn, falle dechrau mis mawrth iddo fi awr o stwff, a wedyn mynd mas i drial ar y boblogaeth. Ar daith? Ie, rhyw daith answyddogol felly ddechrau, i drial y stwff mas, a wedyn wneud rhywbeth ffurfiol nes mlaen y flwyddyn. O ran stand-up, pwy ti'n lyco ar hyn o bryd? Heblaw am Daniel Glyn wrth gwrs? O, yw, Daniel Glyn, fi yw fy niw. Fan mor o Daniel Kitson, un o'r fel ma'n gweud, the best kept secret in British comedy. Os na chi wedi clywed amdano, ddylech chi'n ei boint i dreul gweld e. Fe oedd yn Phoenix Nights? Oedd, fi oedd o ar y barman, yr un o'ch mwll ar sbectol trwchus. Ond beth nath o'r Phoenix Nights ddim byd o'i gymaru a beth mae'n neud ar lwyfan. So ie, Daniel Kitson, John Bishop, wy'n fan o'r John Bishop, y Sgwrs. O Lerpwl. O Lerpwl. Rod Gilbert, wrth gwrs. Mae Rod jyst wedi gwella wrth y blynyddoedd mynd i bo. Ond os ydych chi'n neud fi werthin, wy'n becso pwy i chi, nes di werthin o gwbl pan nes di gwrdd â Hulk Hogan? Oes na stori am Hulk Hogan? O, ie. Wrestler. Do, ni'n mynd ôl i ddechrau 90au, o'n i'n lan... O, tu ôl fi to. O'n i'n dechrau 90au, o'n i'n gweithio, wneud eitem i heno, a rhywbeth i wneud ar y lisen nesbrec y flwyddyn ni. Aethon ni lan i Linden a 2 grwt bach o Abertawe i gwrdd â Hogan. Oedd e'r diwrnod cyn y Royal Rumble oedd hi? Na, WrestleMania neu rhywbeth yn Linden. So, oedd i gyd wedi seto lan, a pan gyrraeddodd y crits bach yn y stafell a gweld Hogan, eithon nhw'n dŵl al a just bounce off o walydd. O'n i'n bell ar ôl. Ond ti'n gweld y pellter, a dwi'n dechrau siarad ar boi sain, a wedes i, big girls blows, nes i weid. Heb sylweddoli, oedd Hogan sefyll reit wrth yr ysbryd. A deimlas i'r bawen anferth yn yr ysbryd. A nath e jyst mynd fel un, tyma bach, what was that you call me, buddy? This thing, Mr Hogan. I'm sorry, Mr Hogan. So, o warad oedd e'n fachan annwyl iawn. A chi'n ffrindiau ers ni? O, ni'n bod carw mewn cysylltiad, e-bostio, trydar yn sgili. Ti'n sôn am drydar fyna, ti'n fan o Twitter yn dweud? Wi yn. Ti'n neud unrhyw beth heblaw am Twitter? Na. Wy'n treol ysgol i Facebook, ac mae hwnna'n cymryd lot o amser, ond mae Twitter yn rhywbeth sydd wedi troi fyny obsesiwn bron. Wy'n gadael rhywbeth bob dydd ar y safle yna. Weithiau yn llybus, neu weithiau jyst... Weithiau... Gary Slaymaker gyda? Na, dim i fawr. Ond nes ti ennill, so'n siŵr os to celwydd yw hwn, ond nes ti ennill cystadleuaeth gweid celwydd, do? Ie. 2007... Ti'n gweud y gwir nawr, dwi? Sa'n gwybod, dwi? Oce, dwi weld. Ond ma' na... Lan yn Ormskirk, Lancashire. Sa'n gwybod pam fyna, ond maen nhw'n cynnal gwyl gweid celwydd Pryden.
fawr. A fi oedd yn lle 2007-2008. OK. Mae yna ddatganiadau dy ti nawr. Os y dau yn wir a un yn gelwydd? Reit, ie. Reit. A na i'n neud rhywun peth ti nawr. Reit, oce. So Ystyn o damser dy rôl. Oce, so gyda, wy'n casglu modelau a tegannau o geir enwog o ffilmiau a cyfresu tledu. Right. Mae dy fi alergedd neu allergy at gaws. A o ystyried bod fi fod yn adlygwr ffilm, wi erioed wedi gweld Gone with the Wind. Pyn o'r un sy'n wir? Sy'n wir? Ie. Sori, sy'n ddim yn wir. Sy'n ddim yn wir? Alergedd i gaws? Da iawn, ie. Drych am yn faint, dwi'n edrych os fi'n allergic unrhyw fwyd. Ac yn anffodus, ddim amser i weid rai, felly... Ond ec, byddwn ni wedi gweud. Cywir! Am y tro, diolch yn fawr, Gary Slaymaker!